Azul fell-awen. Bonjour, bonjour les amis. Acḥal ayagi qqaren-aɣ ula d Fransa, ula d Fransa. Atan ula d Fransa, ugin-asen ad d-ɛeddin i tilivizyu. Anwa sen-yugin? D wid akken i ɣ-yeqqaren ula d Fransa i ɣ-yugin i Fransa, nekni ula d Fransa, ad nɛeddi tilivizyu i Fransa. Aḥeqq Rebbi ar telha yiwet n ccḍeḥ. Ula d Fransa, ugin-asen widak akken i s-yeqqaren ula d Fransa, ugin-as i Fransa ad tesɛeddi ula d Fransa, di tilivizyu n Fransa. Abbuh a lmumnin. Acḍeḥ tura Ḥmed Aberkan. Tura yelha acḍeḥ. Aha, aha, aha. Ula d Fransa, ula d Fransa, Zwawa, ula d Fransa, lḥerka. Nekni i yennuɣen d Iṛumyen. Nekni i d-yessufɣen. Nekni i sen-iseččen lmerḍ. D nekni umi mmuten aṭas medden. D nekni, d nekni, d nekni. Lameɛna nekni d ula d Fransa. Ass-agi, di Fransa, ula d Fransa, ugin-asen. Ugaden i sen-iqqaren ula d Fransa, ugin-as i Fransa ad tesɛeddi ula d Fransa di tilivizyu n Fransa. Ih, ad twaliḍ. Normalement, puisque nekni ḥla ula d Fransa, normalement nǧuzu f telfaza تاع Fransa. Nǧuzu بكل صراحة. Ih, lameɛna ziɣen takit. Eh, oui. Ṣafi, Fransa nekni mačči d yemma-tneɣ. Ad yemma-twen kunwi. Nna-yas yiwet tmeṭṭut, nna-yas teṭṭeḍ ar ɣur-m mmi-m. Nna-yas xaṭi. Nna-yas d ayefki n Fransa i yettess. Guigoz-nni, ma tecfam akk. Ɣer, tenna-yas, anwa i d xwali-s ihi? Tenna-yas d Fransa. Puisque ur yettesseḍ ara ar yemma-s, itess ayefki n Guigoz n Fransa, anwa i d xwali-s, ṣafi d Fransa. Ad nezmer ad nili d xwal-nneɣ, maɛlic. Puisque neswa akk ayefki n Fransa, asmi mecṭuḥit. Ad ilin d xwal-nneɣ, c'est pas un problème. Ur nettili ara ula d Fransa nekni, impossible. Kunwi, oui. Tura, akken i d-yenna yiwen, yenna-ak, le match Algérie-la France, enfin, le gaz algérien akked la France, leɛben-t deg yiwen n stade deg Ilulen, abeɛd terbeḥ l'Algérie. Le gaz algérien yerbeḥ. L'équipe-agi qqaren-as gaz algérien. C'est une équipe, l'équipe de football. Telɛeb contre Fransa. Fransa n Macron, hein. Akked CNews. C'est un avant-centre CNews-nni, ma tessnem toujours-nni CNews, ilɛeb numéro 9. Donc, ẓriḍ amek. Akkenni texṣer Fransa, terbeḥ le gaz algérien, terbeḥ. Yerna di la Kabylie, deg Ilulen i leɛben, di stade n Ilula. Mačči i Txaliǧt, xaṭi. Mačči i Lemṣella. Xaṭi. Ad imarɣen. Stade n Imarɣen i leɛben. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ur tugadem ara Rebbi, a Leqbayel? Ad tettwalim iman-nwen akka tura? L'Algérie tefka-yawen un coup de pied, tḍegger-iken-id ar Fransa, parmi Dda Ḥmed Aberkan. Fransa tura daɣ tefka-yaɣ un coup de pied. Anda ara nuɣal tura? Anda ara d-neggri? Ka wen-d-iniɣ anda ad d-neggri ma d irgazen i nella. Ad d-neggri i tmurt taqbaylit-nneɣ. Ad d-neggri i Tefriqt Ugafa-nneɣ. Ad d-neggri di Tmazɣa-nneɣ. Il est temps ad nxemmet i waya, ad nmeyyez i wannect-a. Parce que akkagi, ad tettwalim. Un seul pays kan, le Maroc, que je salue, i ɣ-d-ifkan afus, belli il a reconnu que nekkni d lɛibad, mačči d iɛerbuben. Xaṭer pour moi, un animal neɣ aɛerbub, pour moi, kif kif. C'est des êtres humains. Normal que anda ad cbun les animaux. Les animaux meqqar sɛan lfayda. Wama nutni ulac, ḥaca asefsed, ḥaca tixeṣṣarin. Donc ur zmireɣ ad iliɣ nnsen, neɣ am nutni, neɣ yid-sen, neɣ gar-asen, neɣ d abɛaḍ deg-sen. Impossible. Aṭas seg Iqbayliyen ara ixellṣen akken xellṣen wid iɛeddan. Ruḥet, meyyzet, walit. Kra n win yeddan yid-sen, anda d-iggra leqrar-is, anda d-ggran wussan-is. Ruḥet, rret ciṭuḥ, akkit ciṭuḥ akka, dduqset lmux-nwen cwiya, terreḍ takasiṭ-nni ar deffir, temmektiḍ-d imir-nni. Ma ur tessineḍ ara ad txemmeḍ, yeshel. Yella Google. Hḍer-as i Google. Acu yeḍran en 88? Octobre 88, acu yeḍran tura? Tavansim neɣ treculim? A les Algériens kabyles. Walit ayen i ken-yuɣen iḍelli kan. Sserɣen-ken, rɣan warraw-nwen, yerɣa lmal-nwen, yerɣa wakal-nwen. Anda d-teggram? Anda tavansim? Anda tellam ass-a? Kif kif. D acu ara d-nini? Nekk ad s-iniɣ i Mass Ferḥat, wellah ar xas ferḥ. U ferḥ, lafraḥ-nni lɛali, lɛali, parce que le fait déjà, de toute façon, c'est une reconnaissance. Ma yella ugin-ak ad d-tɛeddiḍ, c'est qu'ils reconnaissent que d argaz, u nneṣ, nutni akk d iḥerkiyen, d ixabiten. Am widak yettaḍsan, am widak i yessawalen, ur ttɛeddayet ara wihin, neɣ ḥader anda ad d-ihḍer wihin. Akken tebɣam txedmem. Tesɛam kada wa kada les chaînes télévision, chaîne Ziggo. Ha? Ur tessawaḍem ara ad d-tawim yiwen wergaz am Ferḥat. Ad temsawalem, ad ken-iffeɣ leɛqel. Ḥader anda t-id-tesɛeddayeḍ i tilivizyu, yesɛa lqima Ferḥat. Ḥader anda t-id-tesɛeddayem i tilivizyu. Ad tnekrem. Ḥadret, kkset-as akk les médias tura. Ma ulac terwi fell-awen a Fransa. Zik-nni nettnaɣ akked Lezzayer, tura nettnaɣ ula d Fransa, ziɣ nessaged-itt. Ayɣer? Xaṭer nekni ur nebɣi ara ad ččen di tmurt-nneɣ. Nekni nessufeɣ-iten-id. Meɛna kellxen-aɣ, nettwakellex. Finalement, mačči nekni i d-yessufeɣ. Nutni d-yeffɣen weḥd-sen. Bac ad plaṣin, ugad am nutni. Arraw-nsen wlad Fransa. Ba, ass-agi d wlad Fransa i yellan dihin. Nekni xaṭi, nekni d iɛdawen n Fransa ar tura. La preuve, la preuve, ugin-aɣ ad nɛeddi tilivizyu. Safi nekni d iɛdawen n Fransa. D tagi d la théorie. Ma ur tt-nessinem ara, ur xeddem ara les points d'interrogation neɣ d'exclamation deg uqerruy-ik, ad teqqimeḍ akken am ubhim. Bali-tent, xemmem, meyyez. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas.